ka tingga, nyawa ka pai. Ayo jalilur ka tampek baranti, ka tampek bapegang, manyarahkan diri, manyarahkan untuak kapado Ilahi. illallah, la ilaha. Iyo, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah Muhammad, la ilaha Rasulullah, la ilaha illallah, Saparati nan biaso lah diamulai. Karano pangajian pagi kito la ilaha illallah, Allahu Akbar, Akbar, Kami manjawab tanyo lah diamulai. Manyambuah lah di curito lai balain lai kawarnyo. Ilallah, Allah, Allah, Itu iyo nan bamain lah sikarang. Tapi indak lai baa-baa, indak jadi apo-apo. Nan namuah lah basilawak lah dilanjut lah dikanjua. Tadi sinan lah dibarapi, balain pulo lai kawannyo. Lanjut kawannyo, Gus Baracun itu bana lah di namonyo. Yaitu Dalai Uda Parman Sumando urang di siko. Ado nan urang nan tanamo lai samanjak lah dahulunyo. Baliau itu Gus Baracun iyo maso dahulunyo. Ado nan sampai lah nan sakarang lai bagitu lah dinyo juo. Lai sabana lah dinyo rancak lah dipandang lai jo mato. Lai sabana lai nyo sanang hati nan di dalam dado. Lah iyo lah taraga iyo kami lai nan lamo. Dek karano lah dinyo kito nan di sari lah nan basuo. Lah itu lah pangajian. Kami baduo. Dari iyo nan lah kisah jo dek angkasa lai baguncuang. Dek lai kami lah nan baduo, ka mangaji lah dinyo juo. Lah wahai sudaro, kacil jo gadang, oh kito baduni pai badagang. Lai mancari uang dibawo pulang. Untuak balanjo lai pagi jo patang. Dek lai cilako malang. dari kompang mati. Owai sudaro lai kareh jo kanduang, maaf lemu, janganlah tangguang, dari mulo awal sampai ka ujuang. Saumpamo lah mararuah, iyo lai sahabih garuang. Allah di angin lah batiup, lah di ombak lah nan basabu. Lah kapado lai Allah lah disarahkan untuak. Lai pamandang lah di makrifat lah di situ lah dinyo langsuang. Lai pandang lah di ka Tuhan, iyo supayo nak langsuang. Lai wahai sahabat lah ditolak lah sudaro. Oleh pandang ka Tuhan, oh, baawal bajangko. Oleh rasa kami salahi, oleh pikir lai bandianyo. Oh, dek talampaunyo dalam, oh, lai jadi binaso. Mambuanyo buliah bijo nan binaso. Mamaham alemu Ojo ko kapala. Iyo ka Tuhan, oh jadi marawa. Tagulincir di situ, oleh kito lah malang, lai wahai sudaro. Oh, ditolak sahabat. Nanang-nanang iyo nyo bana, ojo pandang makrifat. Oleh ani nan jarani, oleh mangkonyo lah nyo. Lai baitu nyo mangko Puasa sadar. Jo kalau nanyo kito, oh, mamakai turikat. Mulai randah jo tinggi. Oh, dalam lah nan jo daki. Nilai pandang lai ka Tuhan. Supayo lah denah tapi. Lai dipandang lah iyo nyo wujud. Oh, alam mula iyolah tapi. Oh, dipandang alemu, oleh Allah nan nyato zat. Oh, nan dipandang zat, Allah nyato sifat. Taruihlah ka sarugo, oleh salapan pangka. Oh, indaklah bagitu, tarikat lah nan dipaham. Ma'arifat lah nyo kito. Ma'arifat lah iyo nyo kito. Oleh jadilah iyo lah haram. Oh, samisal ilai parahu, oh, di dalam lada iyo lautan. Yang jadilah garam, wahai sudaro, cadiak jo pandai, musik barapo, wahai dunia dipakai. Salamo umua dek janganlah lalai, oh, dalil jo tando handaklah intai. Syariat tarikat lain dak bacarai, oh, nyatokanlah iyo alamat. Oleh akan iyo diewai, oleh janganlah iyo lah kito, ai samisal iyo bangkalai. Iyo, kota namo hati. Oleh indak lai kana sampah. Adalah lahir lah di kalanyo. Dengan rambuik lai jo racai. Kana ragu lai nyo juo. Lai tarajun lai nyo bangkai. Dari soal pangajian, dari soal pangajian. Saparuah bongari nan lah laruik juo. Alah laruik malam lah sakarang nangko. Ai batambah malam lai batambah siro. Kini lah tibo lai pulo masonyo, manyambuik kayu manjawab tanyo. Kok lamo digabe, kok putuih talinyo. Kok lamo lah dibungkus, kok rasan lah dak iyo rasonyo. Oh, sirikan lah dak iyo nyo tadi. Oh, mananti, oh, nanti juo. Oh, mananti lah dak iyo jawaban dari kami lah dak iyo baduo. Mano yo den rekan kami. Nan samo tukang lah dek curito. Indak sudah iyo nan dek batanyo iyo ka kami nan baduo. Oh, den ayo tanyo nan dilayangkan di muko hadirin nan basamo. Tapi yo den nan diuntuakkan. Kabake kami nan dek baduo. Ditantang parakaro nyawa. Oh, den ayo lek dunsanak tanyo. Sabalun nyawa ditiupkan. Iyo ka batang lah tubuah kito. Talabiah dahulu dipasidangkan nyawa samaso lah di sano. Oh, den ayo mako lah disidangkan, batanyo-tanyo lah dek kan pulo. Nan manyidang iyo nan dek kan nyawa, siapo nan punyo nan dek karajo. Oh, den sabagai lah dewan hakim ketua, siapo dek nyo pulo. Nan manjadi iyo lah dek saksinyo, siapo wakatu lah di sano. Oh, den ayo dek kaputusan sidang bagai di mano dek nyo pulo. Itu nan marusuah nan manggama. Nan manyamak nan di dado. Ini dek jawaban. Alai dari kami lah nan baduo. Nyawa ditiupkan. Oh, den ka batang lah tubuah kito. Alai memang nyawa disidangkan. Oh, den samaso nan dahulunyo. Mako nyawa iyo dipasidangkan, ado wae sababnyo karanonyo. Karano nyawa lah dianggan masuak ka batang tubuah kito. Mako nyawa lah dianggan, ado wae sababnyo karanonyo. Karano nyawa dek sangaik suci, barasiah yo halus samparono. Oh, den lah itulah dek nyo sabab anggan dek masuak ka batang tubuah. Itu mangko nyawa disidangkan. Oh, samaso iyo dahulunyo. Nan manyidang iyo dek kan nyawa. Oh, den lah dangalah dek kan pulo. Nan itu malaikat nan barampek. Oh, den nan akan manyidangkannyo. Nan manjadi iyolah dek saksinyo 10 malaikat parakaro. Oh, den ayo simaklah dek karabana itu dek bana lah dek buninyo. Nan manjadi hakim lah dek ketua Allah Ta'ala samato-mato. Oh, den lah itulah dek hakimnyo, oh, nan samaso nan lah di sano. Keputusan dari persidangan. Oh, den lah dangalah dek kan pulo. Anggannyo dek sarato anggak, nyawa tatap ditiupkan juo. Sabalun nyawa nan ditiupkan ka dalam batang tubuah kito, di situ nyawanyo bajanji di hadapan Allah samato-mato. Oh, den ayo dangalah dek janjinyo, iyo nak kami lah dek panyato. Kok sampai yo nyawa nan ditiupkan ka dalam batang tubuah nangko, nyawa iyo nan dek kan taat, patuah ka Allah nan dek samato, akan manjujuang titah Allah, akan manjujuang titah Rasul, manjujuang titah nan dek gurunyo, manjauhi tagah Allah, bapuaso di bulan Ramadan dek samato, mangajokan karajo dek nan sunat, sarato iyo nan paradunyo. Itulah janji dek nyo nyawa, di hadapan iyo dek nyo saksi. Di situ surek yo lah ditekan, janji tak bisa yo dipungkiri. Oh, dek nan tatapi lah dek saat lah lahir kito ka dunia dek nyo nangko. Iyolah banyak lupo lah nan di diri, banyak lupo yo lah di janji, labiah yo lupo dek kapado iyo lai dek nan dek nyo Nabi. Kadang-kadang iyo dek lah lupo kapado Tuhan dek Ilahi. Oh, dek nan yo elok lah dari kini kito nan iyo nan dek kumbali. Karano itulah nan dek ulah dayo ai setan lah tubili. Oh, dek nan bagitulah dek nyo bana panjawaban dari dek pado kami. Tanyolah rasonyo dek bajawab, gayuang lah bana sambuik pulo. Oh, dek nan yo kini nan bagitulah di mano dek bana ka eloknyo. Dek barubuang iyo ai rajo ari lah batambah iyo laruih juo. Oh, dek nan batambah yo rembang malam lah ampia iyo wakatu subuah. Kini baa iyo dek tarancak baa nan pulo ai ka eloknyo. Oh, dek nan dicaliak lah si pinonton dek lai iyo dek masih ado. Nan tingga iyo lah dek nyo kini si pokok panitia dek nyo sajo. Oh, dek nan batareh lah dek ka dalam itu nan duduak nan lah di muko. Iyo ari lah batambah laruih mungkin yo alah nan dek jam 2. Oh, dek nan bagitulah dek nyo bana pado dek saat nan kini nangko. Iyo maklum dek nyo kito. Iyo dek sarik nan dek basuo. Dek jarang iyo batamu di tampek lainnyo nangko, di tampek nangko. Lah kini iyo lah dapek batamu muko antaro tukang silawat jo masarakaik di siko. Tarimolah kasih banyak, tarimo iyo nyo suko, pado malam nangko. Lah kini bagitulah pulo ka eloknyo, dibari iyo nyo juo kandak salero. Karano iyo nyo mato lah mangantuak pulo, iyo nyo pulo. Dibari iyo hiburan jo lagu nan lamo, jo irama iyo dangdut, lai ko namonyo, lai ke iyo Nurjana nan punyo karajo. Lai kami iyo baduo lah pandai pulo. Lah pandai iyo nyo bana sarupo dek inyo. Jangan lagi kau bertanya, mengapa aku berduka dan bermuram durja. Rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Kurasa kau sudah tahu apa sebabnya. Sejak cinta yang kau tanam, kau rindu dan kau curahkan pada lain orang. Diriku senantiasa selalu tercekam, bagaikan disambar petir sepanjang malam. Oh, bagaikan menggenggam api, mencintai dirimu, duhai kekasih. Iya. Panas perih dan pedih menggores batinku, hingga luka dan berdarah berpeluh sedih. Rasanya tak mungkin lagi ati. Iyo, bagaikan menggenggam api, mancintai dirimu, duhai kekasih. Panas pedih dan perih, menggores batinku, hingga luka dan berdarah, berbalut sedih. Rasanya tak mungkin lagi dapat terobati. Diriku kini kekasih, bagai jasad mati. Bujur kaku dan bisu berteman sepi. Dek itu iramanyo lah dari kami nan baduo. Jo irama lai nyo dangdut lah, den model lah nyo lamo. Kini lai jo padang pasi. Oh, den nan balakai jo. Lai barato tu, itu bana salironyo. Oh, den simak lai kan bana lah dari kami lah nan baduo. Lai pasanang ati di dalam dado. Dalam si biru-biru. Ajo garih tigo dulu, jo geleng kapalo. Oh, kan babari di muko basamo. Oh, simak kan bana dari kami baduo. Banyaklah orang lupa baratan. Bila hidup di dalam kemewahan. Lupa segala asal usulnya, dia diciptakan Allah yang Esa. Dia diciptakan Allah yang Esa. Sadarkah diri umi dan ayah, hidup di dunia hanya sementara. Sadarkah dirimu, wahai kawan, hidup ini hanya sebagai titian. Rambut mulai beruban, pendengaran mulai kurang, mata mulai berkunang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Ai, banyaklah orang lupa daratan. Dalam hidupnya diberi kemewahan. Lupa segala asal usulnya, dia diciptakan Allah yang Esa. Dia diciptakan Allah yang Esa. Sadarkah dirimu manusia, hidup ini hanya sementara. Sadarkah diri umi dan ayah, hidup di dunia bagai sandiwara. Rambut mulai beruban, telinga mulai jarang, mata mulai berkunang, gigi mulai berlubang. Itulah tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Iyo, lai gerak padang pasi. Oh, dengan itulah iramanyo. Lah jadi lai dahulu lah dari kami nan baduo. Oh, dalai pandai nan lah datang lah ka pucuak nan lah nyo tibo. Mari dikandakan, iyo lai talarkan kito. Lai kareka kami samo tu kalah curito, nai. Di sambil bakanda irama dilabari juo. Irama indang dan nani ko na meladio. Lai apo ka dayo, ka dayo sila buruang bala. Lai apo ka dayo, ka dayo sila Di hari Jumaik kawan mangkonyo rami. Di hari Jumaik kawan mangkonyo rami. Cukuik lah basayo kami lai salat Ruku alam. Oh, salat tiok hari mamak kami lah kamari. Salat tiok hari tu mamak kami lah kamari. Indak, indak balabiah, indak bakurang dunsanak ai. Hai, nan sasuai bak pipatah lah kampuang ai. Kalau sakali aia gadang lah dunsanak ai. Ai, sakali tapian pindah. Kalau sakali aia gadang dunsanak ai. Ai, sakali tapian pindah. Sansailah badan, dek laragam duya. Ai, sansailah badan, dek laragam duya. Baru badalam data Asia ramanya, eh. Ado baiak, ado nan salah madatuak, eh. Ado cancak mandadiukia ramanya, oh. Ado ratak mambao pacah. Ado cancak mandadiukia ramanya, oh. Ado ratak mambao pacah. Sansailah badan, dek laragam duya. Sansailah badan, dek ragam duya. Dahulu basingguang mangko kanai madatuak, eh. Ateh kudo lah tak balano lah dunsanak, eh. Dahulu wadah nan bapakai madatuak, eh. Kini ko pitih nan baguno. Dahulu wadah nan bapakai madatuak, eh. Kini ko pitih nan baguno. Sansailah badan, dek laragam duya. Sansailah badan, dek ragam duya. Kacimpuang pamenan mati lah kucik ka pamenan kato. Lapik tatalah jo padi, dilaraikan ado lai mangato. Den lai pulo barah lah di ujuang curito. Oh, den anu salai dunsanak kini salah nan tarimo. Anak guguak si kaladi manurun jalan ka surau. Biawak buruak bini lah banci. Rokok baganti jo daun anau. Oh, iya.